Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no ces yog peb thaj me nyuam teb cog nplej ntshav, kuv niam kom luaj nyuag qhov me me no cog nplej ntshav. Thaj no yog peb thaj pob kws, thaj pob kws nplaum, thaj pob kws nplaum twb yuav daj plhaub tag. Nyob rau rooj teb no ces nim no pob kws twb daj plhaub tag mus kawm ntawv ntev ntev rov qab los txog. Thaj no yog kua txob nawb, los pom tej pob kws tej roob tej hav no mas kho siab zim xwb os. Peb no yog kuv ib tug noob xais tab tom de dib los peb noj na. No peb yuav tuaj zuag cov nroj muaj ntsis fab ntawm daim teb no. Tso nej tab tom pom ntawm no yog tso zaub iab no, tso no, tso zaub iab, ntsis mas mov nyoos xwb thiab ntxim ntsw ntsev ntsw kua txob no kawg. Muaj ib tsob sab tom no thiab. Tsob no los yog zaub iab ib yam, tsob no ces yog kua txob xwb. Thaj pem tej no los yog tej pob kws na, tab sis tam no yog ib tug tub lawv dai lawm. Cov no yog pob kws txuas cov no na. Tej lub pob mas loj ntees xwb os ib tsoom Hmoob sawv daws. Yog yus ib txwm nyob ib txwm pom ces kuj tsis kho siab luaj twg thiab. Tiam sis mas yog ncaim teb ncaim chaw, mus nyob rau hauv nroog los yog mus nyob txawv teb chaws lawm mas pom tej no mas kho siab zim xwb. Tig rov mus rau pub sab nram no yog ntawm peb lub zos Ploj Loog rau puag nrad na. Sab tim no yog txoj kev tsheb mus pub sab nram Moos Tas na. Cov tim no yog lawv tej zaub nyuj, tej tshav nyuj tej xwb. No yog pob kws txuas, tab tom zoo zoo ua ncuav phom qab qab ntag cov no. Tej no yog nreeg taum tab sis hnub no taum twb dua tag li. Kuv coj nej mus saib cov pob kws, cov pob kws nplaum na. Pob kws nplaum los kuv los txog ces kuv twb tsis tau laib noj thiab. Tshuav cov ntxaib xwb, cov kuv niam lawv hais tias thaum cog ces tsis tshua tuaj zoo es tuaj ntxiv cov tom qab lawm xwb no. Ho cov xub xub cog es tuaj thawj phaum ces twb daj plhaub tag li cov puag nrad nej pom nram no. Cov nram no, no twb daj plhaub tag, cov no daj plhaub tag thiab. Tshuav cov ntxaib li yam tsob no. Tej tsob no, tsob no mas kuj tseem tab tom zoo hauv noj ci noj na. Kuv ntxi rau nej saib os. Xav poob ntsis. Ntxi tsis lawm mas ntais na. Tab tom zoo hauv noj no na. No peb tuaj peb kuj nqa ntais tuaj thiab. Pliag ntuj los nag tsis zoo ua teb ces los ntais pob kws ci noj ua si na. Thaj hauv no los yog peb thaj thiab, thaj hauv no yog cov pob kws txuas. Muaj ib tsob ntaub ntoo ntawm no na. Kho siab dhau heev lauj, los ob peb nyuag hnub xwb twb yuav rov qab lawm thiab. Tej teb chaws no mas nyob tau kho siab kaj siab thiab, tiam sis tsuas yog tsis tshua muaj chaw khwv nyiaj thiab muaj ntsis txom nyem xwb na. Tej teb chaws no.